Ni bula vinaka na turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, kei kemuni kece sara na veiwekani ni sarava tiko mai na nodaru porokaramu ni Sureti Maqa ena veitokoni vinaka ni FMF, a promise of quality. Ena yakavi nikua, tiko qo kei Raiwai ena vuku ni kena mai caka na samosa. Me vaka ga ni da roro voleka tiko yani na gauna ni Diwali, samosa, eda na sarava na kena cakacaka ena siga nikua. Ia daru na gole mada i loma ni vale me daru na lai sota veivakabula, vakatalega kina daru na lai veikilai vata kei na noda dau ni vakasaqa na kuka ena siga vinaka nikua. Sureti Maqa ena veitokoni vinaka ni FMF, a promise of quality. Vei kemuni kece na veiwekani, qai bera mada ni keitou yaco mai, sa redi rawa tu o Nau ena siga vinaka nikua. Ena vuku wale ga ni daru Sureti Maqa ena veitokoni vinaka ni FMF, a promise of quality. Na ingredient taucoko sa tu qo me baleta na nodaru samosa ena siga vinaka edaidai. Ia, ni se bera mada ga ya, daru na veikilai rawa i liu vata kei Nau me bera ni kena vakayacori na samosa vei keda ena siga vinaka nikua. Bula vinaka. Ni bula vinaka. Kerekere ni vakamacalataka ga na yacamuni, na vanua cavutu mai kina. Vinaka. Kei na nomuni yabaki ni bula. Na yacaqu ga o Asenaca Qibau. Au cavutu mai na koro Visoqo ena tikina o Namuka ena yasana vakaturaga o Macuata. Au sa yabaki 66. Talanoataka mada vakalekaleka sara vei keimami na cava sara mada o sa biu toka qoka, na kena icakacaka mo na vakarautaka kina samosa. Vinaka. Ni drau na rai tiko mai, drau sa na raica eso na pateta sa koto qo i matadatou. Io. Ena caka i liu na kari. Kari, oi! E dau caka i liu na kari, qai dau. Qai caka i muri na dou ni samosa. Sa dina dou, man. Okay, io. Kari na pateta, me na vivita, sa tu ga qo na kena, na peel, na yacana ga vanamuka. Na cava na peel? Na icivi ni pateta. Sa dina, sa dina. Me na mix veg. Io. Me na vakayagataki tale ga kina. O, na pulu. Io, na pulu na kena vakaboiboi, na siga levu nikua. Me buta rawa na kari, sa na qai caka na dou ni samosa. Sa dina, kena ibalebale, buta rawa na kari. Io. Qai caka na dou ni samosa. Kena ibalebale, sa na tekivu sara ga nodaru. Sa na tekivu sara ga qo. Ke o gadreva na liga, au sa tu qo, au na vukei iko. Io. Kemuni na veiwekani, Sureti Maqa ena vuku ni caka samosa ena siga vinaka nikua. Ia, so ga na ka vuni nomu vakasaqa, na cava mada na ka naba dua dau vei iko, na rule naba dua. Rule naba dua nomu dau vakasaqa. Vinaka. Ni oti ga vaqo e dua na nomu cakacaka. Io. Iko mo na maroroya sara vavinaka nomu benu. Io. Me savasava tiko ga na vanua o vasasaqa kina. Vacava mo vasaqa oti o qai maroroya? Sega. E vaka e rairai e duka, e sakasaka. Oi, sa dina. Raica vei kemuni kece sara veiwekani, sema tiko mai. Ni o cakava tiko e dua na ka, nomu benu, maroroya vavinaka. Kei garlic. Kena ibalebale matai ni ka o na biuta na garlic. Io. Sa dina. O, qai biu mada na varasa kei na garlic, sa lako mai na kena iboi. Vakadua. Sa dina, sa biu tiko na varasa, na garlic, biu sara na nomu kari. A mix tiko qo, sa kerea sara na nodaru pateta. Potato, potato, potato. Buta nodatou kari, sa na qai vakarautaki sara mai na dou ni samosa. Sa dina, ia vei kemuni kece sara veiwekani sema tiko mai. Oti qo, sa vakamalumu na mix vegetables kei na pateta. Qai biu yani o tini ni bulumakau. Oti wale ga ya, daru qai waraka tu yani nodaru mai cakava toka yani nodaru dou ni FMF flour ena vuku ni kena mai buli na samosa ena siga vinaka nikua. Qo vei kemuni na veiwekani, kevaka o gadreva mo kila ni sa malumu vinaka se sa buta na pateta, na veika qo mo na cakava. Biuta ga e dua na kena tikina ena nomu isogo ni kuro. Saga mo musuka rua. Musuka rua ena nomu itaki. Sa dina. Ia vei kemuni kece na veiwekani ena siga vinaka nikua. Dua ga na bino falawa sa biu tiko qo loma ni beseni. Io. Sega ni na vasuka, au na dua ga na pinch of salt. Sa dina, pinch of salt. Biu e loma. Me rawa ni vaikanakanataka na falawa mai vei FMF. Oti ya sa qai wili ena nomu wai katakata sa bue oti tu. Dua mada na vakamacalataka mada se cava sara mada na ibalebale ni nomuni dau vakayagataka na wai katakata me buli kina na falawa. Au na gauna au qai susu mai kina e noqu koro, au sa dau raici ira ga na nau dra vakayagataka na wai katakata ni caka kina na roti. Sa dina. E sega ni wai. Sega, ruarua sara ga vei keitou mai Vanua Levu, mai ni Macuata. Sa dina. Wai droka, wai katakata. Io, oya, vei au, au dau taleitaka na wai katakata. Baleta? Dau malumu vinaka kina na roti. Sa dina, e na malumu vinaka kina na roti. Baleta ya, koya na falawa ya. FMF. Falawa. Ena siga vinaka nikua. Baleta kina waiwai, au na biuta tale na noqu dou. Sa falawa mai vei FMF. Oti ya qai vagataka tale o koya na soybean oil mai vei FMF. Me na bulia kina na falawa qoka, me rawa ni laki yaco me tiki loma na kari. Samosa! Buli toka ga o falawa. Oti ya, baci laurai tale. Me check-taki sa vakacava tale tiko mada o Ratu na kari. Mai. Baleta ni sa tiko i loma o pateta. Vakatale ga kina na kena mixed vegetables. O rau qo rau cava? Veiwatini. Veiwatini. Qo na qai vakavu nodrau veibiu. Sa tiko i loma rau na veiwatini. Tiko i loma rau na veiwatini. O Ratu pateta vata kei Ratu vegetable, tei mixed vegetables. Qai tukuna o Nau ni na siro ena tini bulumakau, ena qai vakavuna nodrau cava? Nodrau vau sara vavinaka. Vakalailai ga nomu masima, baleta ni sa tiko rawa na masima ena bulumakau. Sa dina. Era ni kusa sara ni tuitui na kari. Sa dina, e vakaraitaka na cauravou ni Cuba o Dau. Tukuna o koya ni kari qori e tiko na kena isaluaki e dua sega ni via solia taucoko tiko. Drau veitalanoa ena cava e kaya vei iko, ia e dua tiko na isaluaki e kila tiko o koya e dau biu na kari. Sa dina! E dua tiko na isaluaki, vei kemuni na veiwekani, e dua tiko na isaluaki e kila tiko o Dau, na cauravou ni Cuba, Dau! Me biu ena kari. Ya na ka tukuna o Nau, shh, qarauna. Ena qo vei kemuni kece sara na veiwekani ni sema tiko mai, sa vakatakataraki noda waiwai. Me vaka ni sa ready tu noda kari, sa tu qo noda falawa, me na vakayacora sara o Nau. Me vaka ni se vakatakata na waiwai, vakayacora sara o koya na kena buli na samosa. Samosa, falawa mai FMF, waiwai mai FMF, sureti maqa mai vei FMF, a promise of quality. E so era dau vakayagataka na ligadra me ra dau sogota kina na gusu ni samosa. Gusu ni samosa. Ia e so era vakayagataka sara ga na icula. Na icula. Vakataki Nau. Vakataki Nau. Sureti maqa, samosa, mai vei Nau. Kei FMF, a promise of quality. Ia, sa vakila o Nau ni sa katakata vinaka sara ga mai na waiwai. Via vica na miniti nomu waraka me Vakau ga ni sa damudamu. Ia, vei keda kece sara na veiwekani ni sema tiko mai ena siga vinaka nikua, na irairai sara ga ni keda samosa. E vuqa vakavuqa na keda samosa da mai rawata nikua. Baleta wale ga na nona ivakavuvuli o Nau ena siga vinaka edaidai. Kila, nuitaka vei keda kece sara veiwekani, sa ra ni matata vakatudei sara vei keda na kena buli na samosa, da raica na kena icakacaka ena siga vinaka edaidai. Io, sa vinaka vei kemuni kece sara veiwekani, sa toka qo na samosa me na vakarau tovolei mada ena siga vinaka nikua. Na samosa mai vei buli o Nau. Da vakavinavinaka wale vei Nau ena vuku ni samosa da mai raica toka ena siga vinaka nikua. Raica na kena bulibulitaki, na kena kala lalai vinaka. Qo mada ga kevaka o qai volitaka via vica dua na samosa. 1 na dola, dua na samosa. 1 dollar, one samosa. Ia, me daru na tovolea mada ena siga vinaka edaidai. Sa dina. Qai vaya, qai vaya vei kemuni veiwekani, ni biuta vata toka mai o koya na kena sos, sos qo e buli ga e vale. Sobo. Sa bau kana vinaka sara. Crunchy, qai kaci. Vinaka vakalevu sara, Nau, ena vuku ni nomu solia nomu gauna me mai vakayacori se mo vakaraitaka vei keimami na icakacaka ni samosa kei FMF, a promise of quality, ena siga nikua, ena vuku ni nodaru sureti se maqa. Ia, dua na loloma mai vei FMF ena siga vinaka edaidai. Sureti se maqa ena veitokoni vinaka ni FMF, a promise of quality.